bintu binde vinge wigo mkonya bali chirangiche company ya Crown asibigo bakonya amabati kurwa se company ya MRM ayuali ayechi size au nabigo ni chirangi au mkonya Black Sheets egati bintu binde vinge inyuranga mbamwa tobokorli omu yabuna bono uyabo bosombi gose transportation mbamwa tobokorli wa forklift asibigo bokorli wa which customer care buri obwebirengo bigoro to tigara magega agirira rero bwikumbolire bintu biga aseli guriria mubuko asamange totalere asnisemo cha Uhuru Complex eyuerangi na magacho Safaricom hoigo no tukutuka sakro ku JM Towers angena Credit Bank ime yomuchi wosongo bakere simigwetera search number chabo 0111 161 500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Chizar kingi andomo tienino yoga tauna kabiro mwakano yubechirwe merongo hebere ne tanomo mwanchomo ligelinde no kwegena mbiyorando siasuli na gukwanire aba gukwarigane konyora mangana maya yekionga chinsenye cyabo butukilitera nensera sinyekunde sense moyo manyirilyo nigale Wilson Makulitangani anigati ali nkwarigane cya senchira yobwenge Singing como brinca yo. Onde neste se asumbrinde. Ono karenge no mwana ako ko uchinyomba. Ndira kula vera nere galeji. Ingo ikaga ikapara kanyora manto baichire. Waboli nge maichore nete. Chire sire tisatatu. Onde biya padi tayo stese tayo. Abana ba pipito konyorekana bangentira sekenyoro kyabo makombe bo murenda bonchali. Namangana yomo ichano sana asa abana baito tubwenerete ko protect abana baito tubwenerete ko bagata ukonyora bagosoka bachi bakorerwe gento kyo kinyama unakiria abana bali bakorere tusunika abarayi wesokiana kugikerega korwo kyabo bomurenda bonchali ase kageire abana gutibongwa na kongentwa. We do not want a situation where schools we have been disciplined, we have the students touching their dormitories, but action will be taken against those students. Waziri w'ekiseme Julius Migosi ogamba nigane kiribuna aboroki b'eskuru ya secondary ya Nyabisase nigo barakikwimukirwa igetambukire getindi kielichiko. Karibu homancho mo ligerelia aboncherelia bechiro ya maligiti ime yomo chobosongo nigo besokiana kumurungana ligoro yabana boda boda obabere baireli bagali kwa buso mu chobosongo kugendera ko baingai hasa bagendete ko baitana ko batigera chingo machimbe ukwana na barali maroko bajalero asechire yaboncherelia abo nigo bamuchiro mu gabona we county ya Kisumu Paul Simbarati kuruli bagago chia sabana boda boda bo asabono bamubulire wesokiana kuligerelia nganeyo ase
baenekiribuna tibali gochigwa kana ebangonye tali omugavana Simbarati tachiwe sokia eli gosonsora ing'aniyo. Abantu bakonye bakwabuza bayirane abajya bakora bayirane batwabuzera aba muri abeje pigipigi Era disciplinary ya egento keroro abantu abweza aruzeti abairanio abantu baitu bari ku gabana ora nje icyo kotebi kunona ndetubwati amandi kusaba amarembento ni kiasi chiro kumusaba nande kwabuza kwale ndiminde abarai alipono igabana boda boda bakwabuza abanyina bale maiga barona kwatse bakabane babantu yodo amuse apane kasi mutuko asaba kwabuza kwabuza mapema tumanya ngambara byabo nande bana bantu bake kwamirija babagaka bali ikireli kali abanyina ababasera tuko nyabantu salama igoba namusaba iga omurembe n'omuyana nento kwanjete oromurembe kwane n'abantu aya kagwa kumwanjete wajane kiyebaza bango chakotoita ngajasa nato nane biasa nato abana ba minto bakonye bemere batire kutumike chiku batire kutumike kyabuzo iyo bakutumike chinyawunyo amune bede makombe amune bitizo amune okurama asa abantu bali abangina moke barabana bamwabo barabamura bamwabo asengenjeyo abangina baminto kega abimukire bandigire sana bakotanga lero tokurati nega ejogo gavana yo twadire ndare mwadema ante barwaniri bono tukubuli esida ninki serikali yaito gavana ninki ogoitera abangina ase bagotugotogo chabo abangina abayiga kera lituko ngocogubale tibese chiechogo na chitakeire chisangere lyogo chabo chikore nebinto binda ase town ye ninki gekogera abangina bagoitwa baitire omomwoyo bunoyo nomomwo kwerigeri igaitire legenda goite kana ogo chabo arete kobeka ase batakeire kobeka toko boliga chibese chigo chobu eti akeire chigerete ngabona abantu batake gwekobera obo chabu kambaka ase batake ETC buna bare gotebigwa so bono toko boliga inki gekogera abangina batite kwerigeri n'abantu batite kwerigeri ase biashara byabo bache goituga town eto goteba iga binte bimbiri go chikogenderera town ye binte bimbiri go chikogenderera eto goteba nga abantu baito tigabatigwe bakore gasi babwate obosibole abantu baito batigu bakore biashara byabo yani bakore biashara asenjere bwenerete lakini tali ukurwani tali oboitwa amangana into libo chiko yanjera nane togo chiko yagike make sure soka wa pressure nayo onye tali bigo warure 24 hours onye gaba na tulibo chwa address abantu baona tulibo so ndegende ego tagete gotene niechongo ga ige chiro gotene niechongo ga market bakka wa sokre wa address y'abantu aba Ibiriro nigo bigendete ase kenyoro kya bumakombe bomurenda imeye gwadia mumurenda ebunge ya Bonchari kaunti ya Kisii neye magega y'abana babere b'emyaka 5 abale begeredi ya PP2 go kagerwa gotibongo omwelyo ye kongentwa na kubekwe gunime osangana bwebuli babana bwone go barokyo bororo bonene na kugania obwene bwabana babere aselieta Anbahati amona Stacy igabanya nyimbo baikansense meyo na koiremebere senkendu jingo kibotuki bogendre tomuli kitodipon asanya norogotiru asenjira yobwekira Obororo na mayanda amanene ase kenyoro kyabo makombi asenka yomugaka Philip Sakawa amunenka yomugaka Ondimu imeyo muchosuneka ebunge ya Bonchari ayegamaga abaorokiwa aba PP2 batogete baitire asenjira yobotutukanu chinsa ekyamogoroba Juliet Wache
Alafu mtoto anaitwa Ann Bahati, kuna miaka 6. Alafu ilikuwa saa 11. Tulikuwa hapo kwa nyumba, walikuja na rafiki yake. Nikawapea chai wakakunywa. Wakatoka, wakaniambia mami tunaenda kucheza. Nikamwambia sawa. Wakatoka na mimi nilikuwa nimechoka sana, nikatulia kwa kiti nikapumzika. Wakati walitoka hawakurudi tena. Wakati tulitoka tukigawanyana, kila mtu wengine wakaenda kwenda mabolo, wengine huko chini kwa miti. Huyo kijana tena akaona acha nirudi huko tena. Kurudi huko ndio akapata gunia zimerushwa huko. Mtoto mmoja ametolewa ndani ya gunia, mwingine alikuwa amebaki kwa gunia. Ndimo akina chitega siskrepunga koranga ndegasi. Kayo na mwana baba. Wakero mukakone simi ngomuringa yiro. Ondene sisi yasumbinde. Ono ngarenge no mwana ako kuchinyumba. Ndirakura vera nere garechi. Ingo ikaga ikapara kanyora bantu baichire. Wabolinge moichorete. Chire sibe tsatatu. Onde biba ya padi tayo sisi tayo. Wabolinge yumwanaji. Mwana tachi ande. Egekoreke igani gokia batura irombe y'abanyakenyoro emambia ya rero ingana yabake gusimwe byarana kugikerirwa bororo no mwe musibe wodi yabo murenda Mheshimiwa John Ombati yagento ketege kumusana tukonjali omana bwa manene twanyakora gento kune kyuma ng'abana bake kwaba bale rebdi kera ba baire rebdi kana ande bangentu batu ekenegento twarorire egetangania sobonjali na itire gento ketege konesana emechando ya kabeire bonjali emenge echande emenge sana nya kabeire bonjali eyo boyi koke bako ketoba kobake egente imbi asirete ekenegento keteke igoire enchera na krokie kenga ensemo yende gusangane chiamate chigani gakonya babekiro gosemelia kwabo anene guchia saboro kiwa baiga kubatakana ni gakanya barorire okwa makwabo kuya asomukyobo anena seskuru. Mtoto alikuwa PP2 alikuwa anaelekea grade 1. Mtoto shuleni alikuwa anafanya vizuri sana, hata madamu wake ni jana aliniambia, kwa sababu alikuwa amefukuzwa school fees, akaniambia wewe tafuta kidogo uje uongee na manager mtoto aingie shuleni. Mtoto yenyewe alikuwa na akili vizuri sana, alikuwa na graduate hii mwaka aende grade 1. Ebikore bune biganigo byabere bigikiranirwa nekegori egeke anena ubarorekanire bagutumika chinyasore egento abangina bange barera asokomenyera obwoba serikali kera arore ngagisungusungu yansira gukora egasi yabo abanyabasikari basinyira gukora egasi because police gera almost inside so just a kilometer kuruga uja police anya police mba kunyara go patrol batokonye bitubune sune katwabere to complaining enyasore ya ichire sune amanya sore ya ichire abantu banyure pakobongo bwasariki togotika sulizi okwanekera bituma abago mokibyose bano toliko kwenja amata kumondorwe anyamuna bone libagukura igonyelingane tingobwanga soka baba ko irunai Omori oye ekerereke iganigo kia bwatuko gwachia serikali asokonekia ngachia matechiga ibere chanyorire oboene bwabo ase okubekwa byara kwa basalia abaiga baikiranete gekoreke akikone manyo bwena bumwanone narozire pi narozire gakini mwenje to mwanone gaki akinande bekire chuma ko munandiga gaki rero bakorire mambi moroje ngi bagoja gukora rero baitira abana baberati once kureiga sekenyoro kiabo makombi imeye wodi yabo murenda ibunge ya Bonchari ni kaunti ya Kisii ni gonkoro kwa Dipon asanya kubwatakana ne kure kia abana babere myaka 5 no kagerwa gotibonkwa na kongentwa nikubona barai aho bagendete gwesokena kugikire korekyo uyo bwango igano moske pirutikirera hoyo kurigekero kyobojumbe bwa Bonchari nigagikire korekya saruro kubolia gochia sabo bisabo bolendi kubwatira nabateneni bebinyoro kwene kibona kubeka baro bolendi boisaine Samari tankuru ku Mheshimiwa Purity Mura Kirera ku Bonchari constituency asamangana yo goichana abetari bo murenda asabana
babere abakebe miaka 65 babete bagotibongo na goitwa namang'ana y'omoichano sana asa abana baito tubwenerete go protect abana baito tubwenerete kubagata okonyora bagosoka bachi bakorerwe egento kyo kinyama buna kiria abana bali bakorere tusuneka n'omoichano monene namabera sana nkoirari bageri gotebi the security apparatus you take action as quick as possible totegete kumanya bali bakorete amang'ana ayu babwatiru negetambukiru kiairu ichanire sana because ninche nimbwata abana bake nimbwata abana abanyaruka nandekera abana baita abanyaruka bagokorerwe ibintu bunebyo are we safe nyumba 10 are we safe aba chief abatureti are our kids safe ase gongo sabagaki we be toba maiso tosoke isiko we protect our children, we protect our boys, we protect our young girls. They deserve to live. Nkwirari bageri kwa familia abana bari pole no tore nainu na we are going to ensure as leaders abali bakoleta amang'ana ayu have been brought to books. Ekati yabantu bali banyorete chingoma keumbu asobosagani werumbe yalinda mwananchi yabwatetaro ime yorongwa urugusi ni gobesokire na kuboli abana siasa bechinse mu cyonsi okora siasa cyo murembe na komenta nayo ni gobabolira abananchi gusaba na kibinanse serikali gotaba no gwanchiriria asegati y'abana siasa bali bukomerere serikali na bali bare ase serikali muri kitupurani nyakunde na robotirwa senchira yobwekera. Ekati abantu bali abanyorete chingoma alia keumbu ase obosagania kero yelombe ya linda mwananchi yabwatetaro imoye ya gusi nigo besokia na kuboli abana siasa bechinse muchonsi gokora siasa chio umorembe. Mesha Kioge amo na Joasho Mambia nigo babuli abana chebina amo ne serikali utabano gwanchelilia kwanda gwensi gati y'abantu bagwakira okoboka serikali na balia bakwamerelia asamalieta nega nkuru kwa Mesha Kioge urumurai Kisi Market Town Center CBD lituko lialengeria Friday tarehe 3 ntuwa bwate linda mwananchi asomo chuito Kisi bantu baminto mbachagete koru nyakaya musocho bagocha bakakora ku musocho ere buya nje musocho nalengo ntuwa betamo okomo n'abantu bali balenga town function yekaera buya kero ya buya nto imogete esabali gachaka Rata kwa bo mheshimiwa toba ikikeroka stoike keroka togo ikakeumbu nalitwa nyoranete na magena eko garagari ko nyara koira na magego ikegenda mutu elinde gekara magega chire chinyinge so ikabetererie gari na lenge meye pro box gari ye kegasa lyoka gegendrete kogenda ya getwe kerore na lengo koboko kwa magega side yokobe kerekeria kero kia kwangia te kaka chamo nerige ne kerekeria ke magocha ke chamo nerige sikuri ligase lisoliane nimbwate sam injury asama leta nangro kwa umusimiwa Joshua Mambia ngo ligende kero kyo msiwa Kembu ward litangani inata kura ni abara liba mitonga mbia na ndebe yamona sogo cha wontara kwa naiga asengento na berengurwa sam na reta sama kweli manene ayo agate ko ba tarehe 3 ijalengo on Friday na nyote in accident it's like accident aliso mutito Kembu abantu baminto mwanagatinge smwabeta ntuntu na witeli montoro ntu mwanagatinge twana okarke kerengo gento buneke kyabete okarkana so mutito Kembu abantu baminto ande ngo gikiriga tande kikyakolekana to mutito Kembu nyasaole moyo nyasaye bwelioba nyasaye kurabara ogachora barai tata onye no burayi nkoligia ochikongita gosobora inkoligia egera abana bana batigala chintakana inko saba onye no burayi turabata okoro bwigatenge to chikora abantu bamintenga nje kabireye ekero kinake ikeli kuro rume rwane nganchi tinko kan gento kabireye kenande intuwa sito iteire gosenja singiteire igongitire muno munyali bali ande ngiteire nyali bali
igoti ngotebanga n'abantu bangitete batari baminto nja abana bangitete use bangumisete n'abana baminto bala abana b'abanyali bale tutari kunyomerana bana bali tokukwanira na barobwo eita siasa babekoleta differences lakini ndia telikoleta differences yo goitana siasa ayekole two term kinde one term egento ko sabangere kieke no morembe nyasaye ole moyo bwelioba oli ontigerta wa moyo onye no bugambio bugabakaite ngango chinde ko botiga bugambio nko bolinde nande binde bika koro mutito kyongu to kemea katika jina la Yesu ingo ripoti liegetaseni kia Getembe lietaliane Brian Nyakundi. Abalukuwa bonsi abo barorekanete bakurwania balimu hase skuru ya sekondari ya Nyabisase bobasi county ya Kisii asoko mwango mwalimu munene umujia hegento kyabairete gosambe nyumba y'oburaro niko bano barachikwe mukariwe gatambukire gatindi kieli chiko ayonkolengana n'umugaziri w'ekiseme Julius Migosi ugamba muri kitorutike muntu orobotirwa senchira y'obwikirano Kubwatekana n'engusanano iyabetegeko enekigwa ase skuru ya sekondari ya Nyabisase yogotoka imeye bunge ya bobasi county ya Kisii asaborokigwa babeta bagusambe skuru eyo chitariki isano nemo umutienyo yoiga nigo engusanano entindi yabetegeko enekigwa gati ya borokigwa amona borokya be skuru eyo asibarenge kwemurunganiria umorokyo monene uyo betega koletwa skuru eyo magega yo morokya oyo lengororo kolitaya David Ogega Asege kegetambe nige skuru eyo yabete gesegi hase babete bagwikirana ase nyumba y'oburaro no mweli oye bakayetongia Litukulia lero nigo muwaziri bw'ekisemi omusike Julius Migosi ogamba abeireka gwesoka nagoteba buna niga borokigwabwo barachikwimukirirwa ebitambukire bitindi by'elichiko kubwatikana n'engusanano eyabetegeko enekigwa. This time we need to go deeper and find out what is the real cause, the root cause of these challenges so that we can resolve them, because we do not want a situation where schools we have been disciplined, we have the students touching their dormitories, but action will be taken against those students. Nigo boigo abaraikurwa ase serikali batebire bune serikali nigegendrete kubwatirana asogokini birango bya masomo aiga sense ya Kenya na igotelibya aborokiwa kuruchinsemo kugendera koleta asalenene kwetera asogotonge chiskuru. And what Safaricom and M-Pesa Foundation are helping us to do is to equip our students so that a student in Mukurweini, a student in Kasipul Kabondo, a student in Wajir, a student in St. Mary's School in Nairobi feel Kenyans. Boigo ababwatani bande nigo babere bagoteba buna borokigwa kuruchiskuru chonsi aiga imense ya Kenya nigo bagendrete kwenyolera amasomo yekerero. It's not just upgrading the infrastructure but also ensuring that our learners from early childhood to junior school, they are already interacting with digital facilities. The whole idea is to prepare them and to equip them into the world that is digital. Ruth Kemunto, Getembe. Mujumbe webunge ya Burabu Muske Patrick Oseroni gabwatuke pasi gocha skuru ya sekondari ya Tindarete na kwegolera hapo hasabo igabwatokera gisora sogo segeta kisemi kurwa senseme yo inse yekegancha kya NCCDF ukwanekere kioni gosero halira yogocha gwikirania bamenyi benseme ya magendro asatumikali bageli wa kasiase gento aganyo bomo bumugusi gwikiraniwa hasabo igo aboli abana siasa utwara masikani chinga kibagendete siasa chabo muri kitupulika pokara na robotirwa sinjira yobwikirano unenchire ye moyo kugendera gusigeta chisemi kurwa sebunge yiga ya Burabu muyumbo yiga wargongoro yiga niganyara ko bagakubwatuke ebasi ochiase skuru yiga ya Tindereti na wigo nyara ko bagakwigura lab yora tunyara ko bagakonya abana unenchire ye moyo gukinya chisemi. Leo mimi nimekuja hapa niwaletee ile kitu. Hiyo kitu ni mzuri ama ni mbaya? Ege tunataka goteba abantu baminto kwa Tindereti. Hii basi vile Kepsha amesema
ni ya kusaidia kwa curricular activities ya watoto, ni sawa, lakini esobo kene umwarimu we munaro munyega amatanga gakoba takoba ane mwana mwarenda guseba no musafara osaraga gukorani gagendera ko bagakuriranga natwe kunyara ko bagwikiraniria abamenye kuri asinseme ciga magendero ali abalirete cire cinga kice campaign ase airera bwikirano igoro yemirubiri abwate banya water committee itaongea na mwalimu injega asiane nokorenda chi pipe kiango turanya bekira alie echiro tura test akobanga abeira amaya anaenda mange tunyetiri muguchi mato mugaka mate mayure turi gimbinu tunyatambukie para agende kuchisobo mu MCO na kyakoro yonde Kevin so Kevin Maranga tonyorenga water point nera riso Kevin water point ya bega igechiro ni ndi kuchumuga kamate kusiso chwe mate gari teka ba mangana maya igo seratumekali bageri gana gwaka siasa asaganiri mu gusigo chamo na kugania koro isiesa gaje mu gusigo eranyara ko bagakonya koro isiesa serikali indagende ko bagakubulia abagusi na nabamenye kurase ebunga ya burabuko mwokoboko omusike Fred Matiang'i na intu tigatorosie chama ya ito to soime to osinjo to tebe nantu akoreteki tu atemete erinde ekero tore mesa gutokurangari gutwensinga ki aye abagusi aende bantu mazo to tebe ngo ogusi more gosembarenga kiango tigamba tebi ekero to tege tugura igwense tari no bura iguka tutegete ekero bugucha ebiro gombiro tokoego o minister o PS amagenderero. Kitu ya kwanza ni umoja, ndio tujue kama tunaenda kushinda ama tutashindwa. But unity yomugusi is number 1. Omuntu gutubeka nganga kyakoro kutindireti omuntu ojugwagera chikurejo Matiang'i igati abali bekirana saje igani go banyara ko bakugikiria na nene bali bagendere ko bakugenda buliga amono burayi bwayo musiki Patrick Osero egento sera gendere ko bagakugikiria siasa chimpe imeyorogongo ababisana abandi na abandi babuyago ta abandi babuja gutura magaiga ndubura buntu ana gutwara segi mutago cha nechindo ko nechindo foma gakinje Osero nandi ninje na ko iri kono na ki ichukua ndi abantu ko bino goduka foma na bibi to watanga abantu bare bamete ka wangore Nairobi watamanyi tigusi watana gochaga ginko ripoti rigetaseni kya bwanjete kya Getembe kuri Gaston Semechega cha Tinderet wadi ya Nyansonge bungane ya Burabu county ya Nyamira inche konguruka Polycarp okara Sorboti rumo nchumo ligiri ya tonyo rumo timokomo keto kirana tugende ne kyonga sinjira yobwikra Eduka ya Uhuru Superstores iriyo gutoka imiyo mu cy'obusongo nkonya bale ebintu bunabono mbabwate esukari kurwasa chi company ao obusi bw'engano amabuta y'icingeni kurwasa chi company ao amajani kurwasa company ya Keteba echumbi ya Kensalt egati ibintu binde binge bwigo nkonya bale chirangiche company ya Crown asibego bakonya amabati kurwasa company ya MRM aywale ayechi size ao nabego ne chirangi ao nkonya bale black sheets egati ibintu binde binge inyura nka mbabwa tobokoreri omu yabunabono uyabo bosombi gose transportation mbabwa tobokoreri wa forklift asibego bokoreri wa which customer care buri obwebirengo bigoro totigara magega agirira rero bwikumbolere ibintu biga aserigurira mu buko asamange totalere asinsemo cha Uhuru complex eyerange namagacho asafaricom wigo no tukutuka sakuru ku JM Towers angena credit bank ime yomuchobosongo bakere simgwe trase namba chabo 0111 161 500 Uhuru Superstores
The people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Ne aino munchile na nutagete ko igendereria na wigo gukinya ebyasara byaho elio onyore efaida bono twichana ebe norogongo rwa gusiuri go setting samo chinde ebe ni supermarket utagete koreria e wholesale eduka chisukuru chinyagitari chisalon ebe ne kinyonzi electronics shops obosombi gwika chi event ao unabono ilia catering egatie chinde twakire esimirero wetera ase namba 0143567165 gose 0704765412 Wigo nabukututalira ase chabizi cheto imeyo mucho musongo asamagacho auru towers irongo litangani mbarabali na AM Taylor gose ebengia Kenya Women kinya obunchi libwa ona Getembe TV rero Getembe Television Network ikinekeunga kia mamogusi. Karibu nainde umanchumu ligerelia monya kerogobe kiama gia Jubilee meye kaunti ya Kisumu Skipita Kanga igabeire mamenchane nkwana yaye hoyole ngo mwanton chenero mukuru Justin Muturi goroyoborai wensi ya Kenya sate rune ekerenge kenene na sematiange Muturi niga kwana buna Karonso nigara chikuru kebandere yokulige kero kyoborai wense sate runa henkwana ya Muturi nigere ya yerweka na teri yabarai bandebo kwamerelia serikali Naboigo niga sabiro murembe asegusichinga kichetaro kiage siasa chigende tumuri kitopyo sibiyogo na roboti rwasinchira yowekran abantu bamento onda etumumanya nga as a united opposition mondo tayo le credible obwate track recording ya ogojikobe flag pair onye tako Fred Okengo Matiang'i Nime ya bisi ya Peter Kanga oyoro munyakirogo bwe kiama gia Jubilee me kaunti ya Kisii Abuo ase anyarakobo okwana negeta seni kia Getembe MSM asekeria kugikeria amangana anyarakobo okwano anoyo kabero mu Attorney General Mokoro Justin Muturi igoro yoko mwao koboko Kalonzo Musyoka abuna koimokia ebendera goseko iruke bendera asobo chorio bonne bwa 2027 Kukua nekere kionigo akanga tebire buna ayuna mangana Justin Muturi bene korende talia mangana yobomo bwa United Opposition de erebuno monto birine birengerera bya yakwanete lakini rende nenjengo chaga igakomanya bagusiba minto alia na mangana a Justin Muturi yakwanete buno monto bune birengerera bya byarenge lakini buna tokunya kwanda kujimutua into buna United Opposition na inchi buna chairman ya Gusii engima igonte keteko tebya antu amintonga into buate enamuna gose formula tokuchagua flag pair ya United Opposition ekara togoika omwako goja tokorigie president Chinga kechecho akanga nigo anyarikobo kwirari bagerio asage keirie annemono siasa cheburaburu echerorekana se nsemo ya Keumbu chingaki obomo bwalinda mwananchi bali kunyarikoba okoretaro yabo ase orogongo rwa Gusii egento keria igotogo kegikeria ase chinkuru chinene togo kegikene chinkuru chinene elinere tabiembe gose mbuembe ya kisiasa totata ke korekana ase Gusii yetu ekogera na intunkori gitore chikura korwa chi sebisa kubinde nkori gitore chikura koru chi bisa kubyonse bibire Kenya agaiga na ende bune kororekana apa Gusii ngo chigosoki bale omonto gocha kobe president ase gakientangani korwa ase byame ase chikabire chinke chiri Kenya agaiga Nigo atebire buna ni chinga kichigwenerete chabene omugusii kobeko morembekere nsemo bunenchire yemo yoko eneke buna omorembo beire elio siasa na bwego bwonchorira kogenderera buna botambe ase chinsemo ao imeyense ya Kenya abana bali besokia
ebyombe biri byesokia asogocha kugikiria mang'ana aria na korobekane para egere tunyare koro kimwa Kenya ngima na mugusio mugimanga gento kerinto giancherete nande twakegikeiri mono na abapongesire mono chingaki checho nero yokorigia ekero kyo MCA kurwase ward ya Gesime yego toka ime county ya Nyamira umaika na Joash Mirela byone biasara bya keumbu igobite neine abangina bali mbiri gosakire tari baroboka baumiete ndio abangina bali barete biasara biri garia mbale ba manufacturers ko rumogondo baoneria abangina balia abangina bali baruwa bagenda. What about bali innocents batarenge gali para korobekana gose goitabane bari so biasara bikirete leaders come out strongly and address this so that moiginaiti ebiasara bichaye kogenderera nigo anyariko baga gukwanira asekeria nere anyariko bokogechigwa nemono na mangana ya korekana siasa cha buraburu asensemo ya Kiumbu nabo igo asaba buririo oboene korekana anemono gocha segati ye familia Osiemo Vincent oyosiro gimabwae nabo igo ne amate ya ego ikara November libanyota chingoma ase chingaki chechi buraburu echo dotagete obomene ase omwana oli okorokwa mapinduzi oreire boniga mocheri otigeta abana baye abande bale kisukuru abande bimwerere bale nyomba numonginoye oromoke na ngina buna mwaroche akorera mapinduzi obomene bwata tumanye no the culprits bali bakoleta mang'anaya baite tumumuroria mbabwenerete bairu kotini bastakiwe ase churches komenta nayo nigo anyariko bokoboria baraiya bakorokorwa sorongo rwagusi asekeria goteba buna nonye nabo echiro getenene nigo chindagera charekane gosareka sensemeyo egati abonchurelia bensemeyo banyareko bakonyora sarenene nabo gokoboria barai anemono gochamo gukwanira engani yo nabo gokoeneke bune echiro yagendererwa na botambe elio chifamili ko egendereria nobogima nerebu ya anemono abarai gotwara korwa omorembe koeneke bune erogongo rwagusi no rogongo rwa morembe asigo ikabarai bali abakorwa nyako bakobera sorongo rwagusi koborigwa wesokia maisomarore eliogokonya egesaku kiomogusi koripoteri agetaseni kiagetembe kurugiga iga ase abisi ya omunyakirogo bwekia magia Jubilee korwa sorongo rwagusi nchenko kwa Pius okemo byogo abakanya 53 habukonya batangira sensi ya South Africa nigo baikirana haigeme ense ya Kenya botukubokira rero ase bairire abibabire bagwetera asa bande bagendete gotigirwa chingoma chintindi nabande goutia makweli bananchi abuni go bagendete goserigwa korwa sense iyo nabamenye bense iyo ya South Africa muri kitupurani nyakunde narobotirwa senchera yobekira Abakenya 53 hau bakwamete imeyense ya South Africa nigo baigete aiga imense ya Kenya aboli tukolia igorobotuko abwase ensemo yabo bakwaneire alia baiterete imeyense yo abwase ensemo yabo bautetie amakweli kubwatekana n'ikiseki cyo kurwania abantu batali bense yo abo ase kitariki 30 cy'umutienyi oeta cyenegetie ukorobikana konene imeyense yo ya South Africa legoselia abantu batali bense yo kuirana chinsobo abakenya abo nigo bakwaneire alia agendrete imeyense yo anene mono ogoseligwa kwa abantu batali bense yo ya South Africa abwase abande batutire enibo yabo imeyense yo huko tumechapwa kabisa mimi nitagoya kunihusu njoo hata wamechukua kila kitu ya nyumba yangu nimetoka bila kila kitu hata tulikuwa mafichoni tulikuwa tumejificha juu wanakuja kwa nyumba wanawatoa wanachukua kila kitu wanasema ni ya South Africa ni ya mzuru so mimi nasikia vibaya sana juu naona kama South Africa kulikuwa nyumbani nimekaa 13 years na nimetoka bila kitu. Kuna wakati walikuwa wamesema mwenye hawana document watoke wakafika mahali wakasema hata documented either you are documented or not documented utoke wakapatiana deadline 30 June wasema mwenye atoki watadili na yeye. Sasa unaona hata manchi zingine kama Malawi, Mozambique, Zimbabwe, most watu wengi sana thousands and thousands wametoroka South Africa juu ya hiyo. Most foreigners hizi hata wakichapwa they are scared to go to the police.
juu hata wakienda kwa police sometime hata they don't get the help. Guchakira omutienyi okaneniga abantu abange abo batari bense ya South Africa babeire bagwetera emechando emenge abo ase abange babeire bagusiria enibo yabo ase okwiberwa. This was the beginning, so we're gonna do this until they leave, until they leave, until government goes into those flats, because bas fishema flatini. So we're not stupid. It's not like just a protest thing, because we're gonna carry on and remove the drug dealers, and the saloons need to go back to the hands of the South Africans. They need to vacate those shops that they're operating illegally. All of these shops. Yingo ripoteri Getembe Riatariane Brian Nyakundi. Sorbotiru manjomo rialia no tokwekera mweli obomangana magia yekiunga chinsenye chabo no butko eliterane Cyrus Nyakundi oyo ne kichana muri yago chira senchira yobo ikirano garenge DJ Magaka ninjo Getembe ninjo dorome mangana man bagina ninjo ye koboko kemuntu wale tata ekiriota bwati ngoke bekere tange kitaraso munun kerkiao okay ye koboko kemuntu wale beka munwa kibwatere mboto gai ke koboko kemuntu wale tiga kebeka koboko kebeke munwa njo no bwatere gento koboko iga kebeke munwa ke koboko kemuntu wale kiriota bwati igo tubwati tiona ko kabeke bintu getabu igo tutara korera gazi itoko nabura beto bigo konya akimugusia tena ge koboko kemuntu wale njo ge koboko njo kona kotabererie binte bigabwae kebeke bwatere mboto kintu kubwate korera gazi na giya gokonyire mugia Magaka ninjo Getembe ninjo dorome mangana man bagina ninjo Eduka ya Uhuru Superstores yo gutoke meyo mu cyobosongo nkonya bare ebintu buna bono mbabwate esukari ku Rwaseke company ao obuzi bw'ingano amavuta y'icingeni ku Rwaseke company ao amajyani ku Rwaseke company ya Keteba echumbi ya Kensalt egati ibintu binde binge wigo nkonya bare kirangice company ya Crown asibego bakonya amabati ku Rwaseke company ya MRM ayo ari ayichi size ao nabego ne kirangi ao nkonya bare black sheets egati ibintu binde binge inyura nka mbamwa tobokoreri omu yabuna bono uyabo bosombi gose transportation mbamwa tobokoreri wa forklift asibego bokoreri wa which customer care buri obwebirengo bigoro totigara magega agirira rero bwikumbolere ibintu biga aserigurira mu buko asamange totalere astisemo cha Uhuru complex eyirangi namagacho asafaricom hoigo no tukutuka sakro ku JM Towers angena credit bank ime yomuchi wosongo bakere simgwetera seti namba chabo 0111 161 500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Ne, ainu munchile na no tagete kwa igenredia.